fragments de l'Épicurien. Traduction littérale des fragments en vers qui se trouvent dans l'Épicurien. Sur l'eau pure du lac, dans la lueur du soir, le reflet d'un temple s'allonge. La fille de Corinthe y vient et va s'asseoir à l'escalier qui dans l'eau plonge. Elle feuillette un livre et se penche en rêvant. Placé près d'elle, un jeune sage écarte ses cheveux dénoués dont le vent fait flotter l'ombre sur la page. Si ce n'était cette voix du tombeau qui vient chuchoter à la joie, ce corps charmant, ce visage si beau, ce soir des vers serait la proie. Si ce n'était cette amertume au cœur, dans cette vie, oh, combien de bonheur! Comme mon âme, à l'absorber avide, ne quitterait la coupe d'or que vide. Dieu je serais, changeant la terre en cieux, si le plaisir pouvait faire les dieux. Aussi loin qu'aux clartés du plus limpide azur, que jamais sur la sphère étendue le ciel pur, l'œil saisit des objets les formes apparues. On découvre toujours des jardins et des rues, marquant dans leurs piliers des parcours infinis. Des temples, vastes amas de marbre, de granit, des palais de porphyre énormes et splendides, et s'élançant des eaux de hautes pyramides, plus vieilles que le temps et dont l'éternité n'ébréchera jamais le profil respecté. Cependant, sur le lac, tout est tumulte et joie, et l'animation largement s'y déploie. Le commerce, l'amour et le culte des dieux y forment un spectacle étrange et radieux. Une procession sur les marches des temples, avec ses prêtres blancs vêtus de robes amples, se développe au son des cymbales d'argent. Des embarcations aussi en diligent descendent vers la mer, venant de ces contrées qu'assourdissent du Nil les chutes effarées, avec leur cargaison riche comme un trésor, plumes, gemmes, parfums, ivoire et poudre d'or, au passage exhalant l'odeur aromatique que prennent les vaisseaux au soleil exotique. Ici des pèlerins, enfants de tout pays, avant de repartir pour Bubaste ou Saïs, dans une baie ombreuse où l'onde est plus tranquille, pousse l'esquif léger avec la rame agile. D'autres sous les lotus bercent leur frais sommeil, ou par des chants joyeux se tiennent en éveil. Plus loin, des acacias parfument de leurs grappes. Une plage où, du lac fendant les claires nappes, folâtre un jeune essaim de riante beauté, en attrait surpassant les charmes si vantés de celle dont la chaîne, aimable aux captifs même, teint de maître du monde et rompi au troisième. Astre dont le rayon, s'épanchant sur le monde aux heures taciturnes, fait éclore le rêve avec les fleurs nocturnes. Non, cette lune froide et brumeuse du nord, versant au jeune cœur,
comme un filtre de mort. Le sang pâle et glacé de la vestale chaste, mais l'ardente Phébé qui règne dans Bubaste et ne voit rien du jour de son brillant séjour, chez l'homme et chez les dieux d'aussi beau que l'amour. Rhodope, cette nymphe à la beauté splendide, qui vit, dit-on, plongée en un demi-sommeil, sur l'or et les bijoux inconnus au soleil, la dame de la pyramide. Vous qui voulez courir la terrible carrière, il faut suivre ou mourir sans regard en arrière. Vous qui voulez tenter l'onde, l'air et la flamme, terreur à surmonter pour épurer votre âme. Si, méprisant la mort, votre foi reste entière, en avant, le cœur fort reverra la lumière. Il ira sur l'autel le mot du grand mystère, qu'aux profanes mortels dérobe un voile austère. Bois cette coupe, Osiris la savoure, petit trait dans l'empire des morts. Il a fait boire au peuple qui l'entoure, chaque fantôme en effleure les bords. Bois cette coupe, elle est tout frais remplie, d'une eau puisée au fleuve du l'été. En la vidant, tout le passé s'oublie, comme un vin songe au matin emporté. Plaisir, fausse ivresse, vin mêlé de poison. La science, maîtresse, à la dure leçon. L'espoir, brillant et vide, semblable au lac amer, trompant la lèvre avide, au sable des déserts. L'amour, dont la main noue des liens innocents, où le serpent se joue en repli malfaisant. Tout ce que tu connus de mauvais ou d'infâme disparaîtra soudain dans un oubli profond. De tout ressouvenir laissant pure ton âme, quand ta soif de l'écho à taille le fond. Bois cette coupe, elle est pleine d'un divin baume. Quand Isis vint aux cieux, Horus entre les bras, elle dit à son fils, lui montrant son royaume, bois cette coupe, et toujours tu vivras. Je te dis et te chante, ainsi que la déesse, toi qui dévastes-tu un jour hériteras. Fusses-tu dans l'abîme, âme et corps en détresse, bois cette coupe, et toujours tu vivras.
La mémoire viendra, menant le cœur des rêves. Rêve de temps plus beau, plus ancien, plus pur, quand l'âme, haute des cieux, n'avait pas sur les grèves le séchoir le duvet de ses ailes d'azur. Souvenir glorieux, pareil à cette flamme que lance, en s'éteignant, sur les eaux l'astre d'or, qui montre ce que fut et ce que n'est plus l'âme, mais ce qu'elle pourrait brillamment être encore. Ô bel arbre d'Abyssinie, nous te prions, par ton fruit d'or, par la pourpre à l'azur uni, dans ta fleur plus splendide encore, par la muette bienvenue, dont ta ramure, en s'abaissant, ton air hospitalier salue l'étranger sous ton dépassant. Ô bel arbre d'Abyssinie, quand la nuit, sans lune, descend, combien ta rencontre est bénie, du voyageur au pas pesant. Du bout caressant de tes branches, tu viens baiser ses yeux mi-clos. Sur lui tendrement tu te penches, et tu lui dis, dors en repos, ô bel arbre d'Abyssinie. Ainsi, vers moi, penche ton front qui plie. Par une de ces nuits où l'étoile d'amour, Isis, de son croissant dessinant le contour, dans le fleuve sacré émire son front de vierge, où les couples, guettant sa lueur de la berge, calculant quel temps son cours recommencé, doit la remettre au bras du soleil fiancé. Le fleuve, qui naguère glissait entre ses bords, garni des deux côtés par des palais de marbre et de riches cités, pareils à des joyaux sertis dans une chaîne, inondant à présent la vallée et la plaine, comme un géant qui sort de son lit brusquement, s'étale et couvre tout de son flot écumant.